Сіра зона COVID-19. Художньо-документальна стрічка із такою назвою «У публічний простір» вийде вже наступного тижня. Творці фільму, криворізькі кінематографісти, автори сценарію зібрали історії медиків про умови їхньої роботи та жертовність у боротьбі з вірусом. У фільмі немає акторів, усі герої – реальні люди, лікарі та пацієнти. Ми заходили в палати ковід-інфіцированим. Ми брали у них інтерв'ю, ми спілкувалися з ними. Мы были во всех, наверное, темных местах, ну, к примеру, в Кривом Роге инфекционной больницы, и мы видели то состояние и те условия, в которых медики работают и умудряются спасать людей. Это звучит абсурдно, конечно, и те люди, которые лежат, они, конечно, недовольны с условиями, в которых они оказались, но даже в этих обстоятельствах они прекрасно выполняют свою работу. Мы преследовали цель донести до сознания об ответственности и о своевременных шагах. Возможно, человечество только учится правильно подбирать шаги к эпидемии. Мы можем весной делать чрезмерные шаги, а сейчас делать малые шаги.